أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته، ثم يحكم الله آياته، والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Сурат Хьаджан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي». «وما أرسلنا», вахийтина ма вац, «من قبلك», хьол хьалха, я Мухьаммад, хьол хьалха цхьа а вахийтина ма вац, «من رسول», цхьа а пайхамар ца вахийтина оха, «ولا نبي», я цхьа а элча а ца вахийтина, хӀун деш бе, хӀун хуьлуш бе? «إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته». Цо Къуръан доьшучу хенахьа, цо доьшуш Къуръан хуьлийла, пайхамар доьшуш Къуръан хуьлийла, хуьлу иза, кхин хьалха, кхул хьалха хилла пайхамарший, шайна тӀедоссийна долу жайна дуй, и жайна цара доьшучу хенахьа, «إلا إذا تمنى», цара шайна тӀедоссийна долу жайна доьшучу хенахьа, «ألقى الشيطان في أمنيته». ШайтӀано цо доьшуш долу жайна дуй, оцу юкъе шегара хӀума юкъе кхуьссий бе. ХӀунда кхуьссуш ду цо иза? Фитан деш, хьадогӀур ду иза. Доцца аьлча, пайхамар валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхул хьалха хилла болу пайхамарш, элчанаш, пайхамар, элча аьлча башхо хӀун ю аьлча, цхьаццаболу Ӏеламнаха башхо я эц олу, делахь а чӀогӀа дерг башхо ю. ХӀунда аьлча Къуръан чохь эрна къамел деш дац. Эрна къамел деш дац. Церан къаӀида ю церан. Керла цхьа маьӀна карладоккхучул а, керла маьӀна далара Къуръан чохь, суннатехьа иза хьалдоккхуш ду аьлла, керла. «التأسيس مقدم على التأكيد» олу цара. Керла маьӀна хьуна даладара, иза хьалдоккхуш ду хьуна, бухахь долу маьӀна чӀагӀдарел олий. Цундела боху цара: хьол хьалха цхьа пайхамар я элча веана ма вац. Пайхамар, элчан юкъахь башхо хӀун ю аьлча, расул пайхамар ву, иза мила ву? Пайхамара иза Дала шен вахьи деш ду цуьнга. Цул тӀаьхьа и вахьи кхечаьрга дӀакхачаде аьлла тӀедиллинарг ву иза. Цхьаболчара иштта аьлла. Наби, элча мила ву аьлча, шега вахьи Дала до цунна тӀе, стигалара вахьи догӀу цунна, амма кхечаьрга дӀакхачаде ца аьлла, аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха иштта маьӀна даьккхина. Цхьаболчара хӀун аьлла? Расул мила ву аьлча, шега керла жайна делларг ву аьлла. Мухьаммаде Къуръан делла, Мусага Таврат делла, Ӏийсага Инжил делла, Даудага Забур делла, шега жайна делларг ву аьлла, расул. Иза пайхамар боху и ду аьлла. А элча, наби, элча мила ву аьлча, цунна керла делла жайна дац, шел хьалха хилла волу пайхамар вуй, цунна жайна, цунна шариӀатехь дӀавоьдуш верг ву-кх иза. Жуьгташа муха хуьлуш хилла? Пайхамар вогӀуш хилла, тӀаккха цу тӀехь керла, и дин гал ма даьллехь, кхин керла пайхамар ву, цунна дин карладоккхуш хилла. ШариӀат хьалха хиллачеран ду. Якъуб, масалан. Якъубе тӀаьхьа богӀуш берш хуьлийла уьш. Анбияъ бани Исраил, Якъуба доьзал бу, царна тӀехь хилла бу пайхамарш. Иштта аьлла. Муха делахь а, иза шадолу маьӀнаш хила йиш йолуш ду. Наби муъал ман унбиа илайхи, АллахӀа шега хаам бинарг ву, делахь, лайса мин шарти ал-иблагъ боху цара. Делахь а кхечаьрга дӀа хӀума дӀакхача деза ца аьлла цуьнга. Пайхамар мила ву? Цуьнга вахьи дина цуьнга, кхечаьрга дӀакхача де аьлла. И цхьаболчара иштта маьӀна даьккхина, цхьаболчара расул мила ву? Шега керла жайна делларг ву, керла шариӀат. Важа элча мила ву, наби мила ву, элча мила ву аьлча, шега керла жайна делла дац, шел хьалха хилла волу пайхамар вуй, цунна шариӀатехь дӀавогӀуш верг ву иза, иштта аьлла. Муха делахь а, пайхамар бу, хьол хьалха хилла болу цхьа а пайхамар, цхьа а элча веана ма вац. Ша доьшуш долу жайна дуй, и доьшучу хенахь цо шайтӀано цу юкъе, оцу жайни чуьра доцург юкъе кхуьссий бен. ТӀаккха хӀун до АллахӀ Ӏазза ва Джалла? ХӀун до цо цу керла юкъе кхоьссина долу хӀуманна? «فينسخ الله ما يلقي الشيطان». АллахӀа ша дӀадоккху боху, шайтӀо чу кхуьссуш дерг дӀадоккху ша боху. «ثم يحكم الله آياته». Юха цо сацадо, чӀагӀдо шен аяташ. Цу юкъе дерг дӀа а доккхий. «والله عليم حكيم». АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь Ӏилма долуш верг ву, хьаким, хьикмат дерг ву. ТӀаккха хьан хаттар кхоллало. ХӀун Ӏалашо ю АллахӀ Ӏазза ва Джалла? АллахӀ хӀунда магадо оцу шайтӀанна, оцу пайхамара жайна доьшучу хенахь, оцу жайни чуьра доцург цунна юкъе кхосса? ХӀунда магадо цо? АллахӀ массо а хӀуманна хьикмат долуш ма ду, субхьанаху ва таӀала. «ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض». АллахӀ Ӏазза ва Джалла до иза, шайтӀано кхуссуш долу и хӀума дарий, цу юкъе кхуьссуш дерг, жайни чохь доцург. Цунах фитан хир долуш. «للذين», хьанна хир ду и фитан? «في قلوبهم مرض». Шайн дегнаш цомгуш дерш буй? Шайн дагах, дегнаша цомгуш долу болу нахана цунах фитан хир долуш, кхин хьанна ду цунах фитан? «والقاسية قلوبهم», дегнаш чӀогӀа долуш, шога долуш, Ӏеса хилар бахьана долуш.